Pwede, pwede. Bobo talaga ni Brian, tangina mo. Dropping smokes. Oh, kala ko dadaan ng vents. Meron dito. Rotating sa akin. Nakatingin sa likod. Sa akin. Uy! One enemy remaining. Tatlo! Nag-AFK sila? AFK daw. Hindi. Gwenchana. Flawless. Gwenchana yun. We are just too good. Si Gago, ang daming barrel dito. Remember what worked and test them again. Right click pa. Right click. I'm out. Starting. Laruin para ano, hindi na bumalik. Pass round. Oh, pass. Ayun na, buyout na. Pash. Buyout. Buyout. X. Okay na rin yan. Magaling ka naman si. Haji! Smoking out. Dropping smokes. Flashing man. Dead. Reloading. Blocking movement. Oh, kinang mo, Bryce. One enemy remaining. GG! FG! Yikes. Ay, gago na ulo po! Tangina po! Rotate na rin to. Nandito na. Dito may plant. Joke lang? po. Tower. Binasag. Ako wala na pala 30 seconds left. Ay, gago. Umabot hanggang dun. Dalawa yan, Lue. Bilis. Refreshing. Wag na, Walang baril. Ay, Gago na headshot. Binigyan mo lang ng baril. Nag-heal ako dun, por. Baka naman. I tried, bro. Gusto mo i-smoke ko na lang yan? Wag. Smoke ko na lang. Smoke mo yung Drop in a smoke. Hanggang dun lang eh. Balik tayo! Hindi. Yaman na. Iwan lang. Isa. May mid. Dalawa. Si Lou eh. TP Omen ah. Land ko likod bro. I'm staying back. Uy! Drop in a smoke. Sa taas mo! Planting daw. One enemy remaining. One chase, board. Ay. Para to? Ikaw pa yung minats ko? Ayun o. They're Bro, dead. ano yan? Nice Tingin. Wag waste. Hindi mo kailangan tumingin sa taas. Oh, hindi mo kailangan. I-inspect mo lang yung ano mo. Yung gun mo. Hindi na pala kailangan tumingin sa taas. Tumitingin pa ako. Oo. Basta pumunta ka lang sa gitna and then mag-way ka. Kailangan ba baril? Oo. Tulit ng skin. Tangina na ito, kanggaku. Walang bot. Reloading. Close. Yoke. Huwag tayo dito. Saksak! Ay! Right here. Meron dito sa akin. Putang ina. Nice, saksak. Refreshing. 40. Bayaan nyo na si Brian. Huwag niyo i-revenge yan. Bobo yan. Okay lang. Bobo yan. No peeking. I got my wambi. Wingman's gonna plant spike. Sa spawn nila. In a smoke. Dami dayo. Dami dayo. 3 seconds smoke. Not ready yet. Nice. Rotate ako. Drop in a smoke. Sayang. Ano one tap? Ang ano? Spike planted. Wala. Low na yan, par. Low na yan. Backside. Check mo. Last 17, player 17. standing. Parehong back.
Entry. Isa pa. Wala na eh. 10 seconds pa. Rotate ako eh. Diyan ka lang. Wag na. Nag-cut na yung sila. 3 seconds smoke. Ingat sa mid. Not ready yet. Smoke A, smoke A. Wag. Muna. Takin mo, dami sa mid. Ayun, tatlo. No peeking. Yun na. Ipit ako. Pumunta sa'yo. Dito. 10 seconds smoke. Alam 30 mo, seconds nandiyan ka. left. Na-trip ka. Yes. One enemy remaining. Spike down mid. Last player standing. Ah, damn. Spike planted. Blinded ako. Pangin nung Gun wall niya. here. Hindi na wall lahat. Hindi na wall lahat. Diyan yung mid, close. Refreshing. Last player standing. 10580. Likod tsaka ano ba? Tsaka Ness. Bottom Ness. Long type. Drop in a smoke. Gago ba't? Uy! Ba't naka-knife? Ba't ka Hindi nag-knife? ko rin alam. Naka-knife eh. Baka walang bala yung bandal. There's no need for the enemy Hindi to baka walang bala suffer. yung bandal. Kill them fast. Hindi. Expected ka na. Diyan ka magpipick ko na kay smoke yung kabila. Yeah. Smoke ko lang yung B. Drop in a smoke. Wala pa. Patay niya. Wag naman na mag-pick. Drop. Wag na mag-pick. Drop. Ako na mag-mid. Meron mid. Ako na mid. Dito, 30 seconds left. That's a kill. One mid. enemy remaining. Last mid. Flawless. Last daw mid. Last in mid. Deep breaths Di pa kompleto. Your Last hearts in are mid. pounding. Lagi sa B. Nag-i-slow pick. Hindi nila alam. Ascendant yung nagpipick sa kanila. Paupuin mo pa. Malit na nga. Saka sa mid. Sorry bro. Love you. Ay, isa sa eh. Meron Right isang here. bend. Kita. Wala na rin eh. Papapatay pa. Naka-cross na. Smoke ko na. No peeking. Skedaddle ah. It's P. It's P. Huli ka lang. Drop in a smoke. Wala nang smoke. Malay left side. I-flash ko. Mag-push here, ka bro. kaya. Bro, rotate. Sige. Wait lang. From, sa mid. Wala. Right lang. One Trying bro. Nawala. Sa baba mo, Bray, nag-TP. No peeking. Ano pa isa sa mid? Dito nag-rotate. Gago ka. Top and bottom. Baka meron sa mid. Dalawa sa baba, backside. spike My planted. moves. Tawang sa likod. Not ready yet. Sa may club tayo. Sa dito. Corner. Meron No din backside peeking. kanina. One enemy remaining. Backside. Nandiyan sa'yo. Dito na. Hold dyan na yan. Dalawa na kayo. Wingman's on defuse. Tapusin na. Ah.